ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Lubis Simamora, Tereni Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Saluhutna na pinasahatmuna di angka damang na parjolo. Alai au sebagai jolma na umposo nuaeng di room on, menjadi tanggung jawab saya menjelaskan filosofi ini tu donganku na umposo. Ala memang tarsongon i do tong tingkat komunikasi, ya, yang muda ke yang muda memang yang dapat langsung saling memahami kan i do. Jadi holan isi na mandok tugas tu ate di angka na tuatua niba saluhutna. Mauliate ma. Terlebih dahulu host, filosofi adat Batak. Ya, tetap juga saya itu sebelum memberikan suatu tanggapan, saya mencoba dulu memaknai adat supaya nanti filosofinya dapat, begitu ya. Ya, menurut saya adat itu adalah budaya. Budaya berasal dari kata budi dan daya. Budi itu adalah akal sehat, akal pikiran, buah pikiran. Sementara daya adalah yang menggerakkan akal pikiran tersebut. Siapa yang menggerakkan budaya Batak? Tentu orang Bataklah dayanya yang menggerakkan, yang melakukannya. Maka dapat disimpulkan, budaya itu adalah suatu akal sehat buah pikiran manusia yang menjadi kebiasaan yang dianggap baik dan benar dan dianggap saling menguntungkan, sehingga menjadi kebiasaan dan diwariskan dari generasi ke generasi. Itulah pengertian dari budaya. Budaya itu apa? Adat. Tentu penjelasan atau pengertian makna dari adat itu adalah penjelasan budaya juga. Nah, akan tetapi, kalau kita bicara adat, karena ini mengenai filosofi, maka kita tidak akan bisa memisahkan adat dan hukum. I do umbahen na didok halak Batak, siula adat, siboto uhum. Karena adat itu adalah kebiasaan yang dianggap baik, dianggap saling menguntungkan, maka menjadi kebiasaan dan menjadi diwariskan dari generasi ke generasi. Maka hal yang sangat wajar ketika teknis dari adat itu setiap daerah pasti kita berbeda-beda. Karena apa? Penjelasan tadi, ketika itu tidak saling menguntungkan di satu-satu daerah, maka itu akan dimodifikasi adatnya. Maka ada berbeda setiap masing-masing daerah kita. Jadi hal lumrah ketika adat itu di setiap daerah berbeda. Karena apa? Karena adat itu dia identik beradaptasi sesuai dengan daerah masing-masing. Ketika tidak menguntungkan di suatu daerah, maka itu akan dimodifikasi, dirombak. Kira-kira gitu sih adat. Tetapi kalau hukum, uhum, di mana-mana orang Batak, uhumnya tetap satu. Di mana kena ni Amang Basia Situmorang. Uhum itu adalah hukum. Hukum adalah aturan. Kalau aturan, so pasti tidak boleh dilanggar. Adat bisa berbeda-beda, hukum jangan dilanggar. Karena hukum itu adalah ketentuan. Apa sih hukum Batak? Dalihan na tolu. Itu adalah hukum, aturan itu. Ingkon manat mardongan tubu. Itu sudah hukum. Tidak bisa diganggu gugat. Karena apa? Ketika kita melanggar itu, maka ada nanti efek yang harus kita terima. Karena memang hukum sejatinya seperti itu. Kalau hukum dilanggar, berarti ada pengaruh yang kurang baik sama yang melanggar. Maka hukumnya dalihan na tolu. Ingkon manat mardongan tubu, molo ndang manat persoalan. Elek marboru, molo ndang elek persoalan tong. Somba marhula-hula, molo ndang somba persoalan tong. Karena itulah hukumnya. I do uhum yang menjadi aturan ni halak Batak. Nah, di nangkaningan angka pandohan ni angka natua-tua niba, nunga be sangat luar biasa jala sepakat tentang filosofi. Lalu molo tasulingkiti ma muse taringot filosofi adat Batak. Karena memang masih banyak lagi filosofi-filosofi adat Batak itu yang mungkin belum terpublikasi ke masyarakat luas. Masih banyak. Songon na didok ni amang, ise nangkaning, ndang huingot be ale amang na parjolo mandok i, hata i nangkaningan i, ya adong do mungkin tundal inna, dompak marmeme anak inna, anak do hangoluan, anak hamatean, boru hangoluan, lalu filosofinya ini apa? Seolah-olah ini adalah kata-kata kasar. Kalau buat awam yang mendengar ketika dibilang gabe anak hamatean, boru hangoluan. Padahal jika kita tidak menjelaskan ini, ini bisa menjadi rancu, seolah-olah anak itu adalah suatu penderitaan atau suatu hal negatif bagi orang tua. Padahal maknanya bukan seperti itu ya. Karena memang setiap orang tua yang meninggal itu selalu dipikul oleh anaknya. I do umbahen na didok anak hamatean. Dan molo sada na tua-tua pe ingkon sai di jolo ni anakna do ibana marujung. Molo siat tangiang na hu Debata. Alai sipata ndang marimbar tano hamatean. Olo do gabe di jabu ni boruna, olo di jabu ni hula-hulana. Alai yang pasti tetap juga akan dibawa nanti itu jenazahnya ke rumah di mana anak-anaknya laki-laki tinggal. Boru hangoluan, ya karena memang sering boru itu menjadi penopang, penyemangat bagi orang tuanya. Dan boru biasanya ndang olo mangalo natua-tuana. Jarang do marbadai boruna tu amangna. Molo anakna tu amana, biasa do marsoali. Tarsongon i ma rupani. I ma jora mungkin host, na sebagai kata pembuka, mungkin adong dope annon muncul angka statement ataupun narasi-narasi baru yang bisa kita kaji dan bisa kita ulas bersama. Demikian host. Oke, terima kasih untuk Tulang Kombur Adat Batak ya. Berikutnya di sini kita kedatangan tamu, yaitu Amang Harto Hutapea ya. Terima kasih Amang, kita sapa dulu. Horas Amang. Horas. Oke. Sebelum kita sampaikan kepada Amang Harto Hutapea, mari kita dengarkan bagaimana tanggapan atau kata pembuka dari Amang Patan Sinurat mengenai filosofi di adat Batak. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang Patan. Oke. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas Amang. Selamat ulang tahun. Mula mandokkon ndang holan panjang umur, panjang umur, sehat selalu. Beda dulu. Natuatua si Kombur ate. Ya, amin, amin, amin. Oke. Jadi, hupatangi-tangi sude nidok ni angka natuatua na ginjang tingkos. Pas ala pas, ndang adong na hurang, tingkos do sude. Alai adong di sada sisi berpikir songon on tong, filosofi adat Batak. Adat Bataknya kah yang berbentuk songon dok ni si Basiat Situmorang, nga turun imana nangkaning. Memang sala naeng mandok hata, terturun di mana terus. Ate. Toe ma. Jadi, adat Batak ini, apakah adat Batak dalam bentuk ulaon las ni roha, habot ni roha, itu adat Batak, atau kehidupan orang Batak? Jadi, tadi banyak yang menerangkan kepada kehidupan orang Batak sehingga dikatakan pangalaho. Nah, tadi udah kudengar-dengar semua, memang benar pas yang dibilang. Cuman filosofi adat Batak ini yang mana ini yang harus dikembangkan? Adat Batak ulaon las ni roha kah, habot ni roha kah, atau tu pangalaho, pangalaho orang Batak, kan gitu. Nah, jadi tadi dibilang udah benar, payung hukumnya, ini payung hukumnya adalah Dalihan Na Tolu. Ini payung hukumnya Dalihan Na Tolu. Nah, turunannya tadi ada prinsip hagabeon, hamoraon, hasangapon. Nah, itu turunannya kan ada prinsip hagabeon, hamoraon, hasangapon. Sian dia do dapot hagabeon on? Ba di tingki di adat Batak i antong ro ma antong angka hulahula dohot tulang, i do sai dohonon sambola langit do tanging tulang. Sai maranak marboru ma ho, marpinompar ma ho, sai sahat ma tu saur matua. Dapot ma disi hagabeon i. Alai prinsip da. Alai tong do payung hukumna adat Batak na hudokkon i, turunanna ma tolu hal i. Hamoraon, boasa gabe dapotan hamoraon? I do sai dohonon dapot na niluluan, jumpa na ninjalahan. Siur ma pinahan, gabe na niula. Pajumpang pardalandalan, mangomo partigatiga. I antong. Disi ma sai ada antong ahana. Na di ujungna hasangapon. Tarida ma isi hasangapon di ujungna. Baik di na marujung ngolu parmondingna, tarida ma sian i sude do angka pinomparna sian jujur ngoluna i. I do. Jadi filosofi adat Batak, adat Batak yang mana ini? Apakah kehidupan sosial sehari-hari atau yang saya bilang tadi, adat Batak ulaon las ni roha atau habot ni roha? Nah, jadi i ma jo songon tanggapan sian au, ingkon angka dongan pe, mauliate ma. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Amang Patan Sinurat. Sebelum ditanggapi untuk para peserta mengenai pernyataan atau tanggapan dari Amang Patan Sinurat, mari kita dengarkan bagaimana tanggapan filosofi adat Batak menurut Amang Harto Hutapea. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas, Amang. Horas ma tongtong nang di hita host. Ya, horas. Nangkin adong piga-piga halak na mengutarakan selamat ulang tahun. Ba tongtong do dohonon selamat ulang tahun itu ate. Ya, ya. Mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Sai tongtong humatok dapot rongkap itu ate. Tangiang ma i sian hami. Amin, Amang, amin. Angka natuatua. Nah. Jadi songon i ma tongtong nang di angka natuatua nami. Nangkin hupaihut-ihut do memang di angka pandohan tentang filosofi ni angka adat Batak naung niandarhon ni angka natuatua nami. Jala memang hubereng hera na satolop do hita, sada do di angka pandapot i mengenai adat, filosofi ni adat Batakta i. Jala i memang boi ma rupani atik tung adong annon na hurang lobi di angka pandohan i, ba tongtong do na mangkatahon na niantusan ma jo iba naung na longkot di otak-otak niba. Jadi na parjolo sahali ala topikta on filosofi ni adat Batak tanda tanya. Tontu aha do filosofi ni adat Batak, hera i ma nuaeng molo boi turanapi di topik ni pembicaranta on. Tontu na parjolo sahali nian aha do adat, adat i nangkin i tariashon Amang Kombur, saya sangat sepakat na nihatahon ni Amang Kombur taringot tu adat i. Jadi adat i memang suatu perlakuan tata acara yang molo diulahon marulak-ulak menjadi adat do i, artina peradaban naung budaya naung biasa diulahon i menjadi adat do i. Molo nga marulak-ulak diulahon di angka ulaon i, itu adalah merupakan jadi adat. Jadi tontu aha do filosofi ni na mangulahon di angka paradaton i? Ompunta sijolojolo tubu tangkas do on dihatahon jala diterapkon, termasuk ma nangkin songon na pandohan ni angka dongan, tontu tu Dalihan Na Tolu ma. Dalihan Na Tolu i tontu songon dia Dalihan Na Tolu i tu adalah tungku. Artina boasa ingkon tu tungku dibaen sebagai filosofi ni na mangulahon di angka adat Batak i? Tontu tungku itu adalah terdiri dari tiga tungku, adong kesetaraan, artina na gabe pangalompaan do i. Artina molo adong isi na menggol, na adong isi na marturun naik, sabur do na nilompa i. Jadi i do adong rupani di dalam pelaksanaan ni adat Batak i gabe ibaen filosofina tu dalihan na tolu. Unsur ni dalihan na tolu. Artina adong disi saling kesetaraan ni antara na tolu i. Aha do unsur ni dalihan na tolu i, huroha? Jala ditambai ma i popak sihal-sihal, unsur ni dalihan na tolu i, i ma na didokna di angka na mardongan tubu, na marhula marboru, na marhula-hula dohot na marboru. Tontu ditambai do popak sihal-sihal, sihal-sihal i on termasuk ma on tu angka na marpariban dohot dongan sahuta, tu angka ale-ale. Jadi sihal-sihal i, aha pengertian ni sihal-sihal i? Kan on sebagai, molo na dapot hupingkiri sihal-sihal on merupakan suatu ganjal. Jadi molo adong na telpang di antara tungku i, on ma mangganjal asa tetap hot imana. Jadi artina di pangulahon ni adat i nangkiningan i sai didok filosofi ni adat Batakta i na pinateraphon ni ompunta sijolo-jolo tubu i, ingkon adong do di antara kesetaraan antara na marhula marboru, na mardongan tubu. I do hulala na paling utama di pangulahonon ni adat Batak i asa tongtong boi tongtong mangkorhon hadameon, mangkorhon las ni roha. Ai sude di angka pangulahon aha pe na taulahon di angka adat Batakta i kan tontu na mangido di angka tangiang do i. Tontu asa dapot di angka tangiang i dohot las ni roha i dohot dame i, tontu nangkiningan diseimbangkan dohot filosofi ni adat Batak i, i ma di dalihan na tolu i. Jadi molo tagali muse, tauhal, termasuk ma nangkin naung nitariashon ni angka natuatua di saluhut di angka pangulahon i, termasuk ma i adong na tundal marmeme anak, tundal, kan artina i angka kesetaraan i do i di setiap pangulahonon ni adat Batak i, tontu ingkon jagaon ma nilai-nilai ni angka holong. Jadi artina di kesetaraan i termasuk do i pangulahonon ni angka holong. Jadi hera i ma hulala garis besarna na boi do hutarahon filosofi ni adat Batak i. Sepakat ma au nangkin di pandohan ni angka dongan, memang ompunta sijolo-jolo tubu sai tu unsur dalihan na tolu i do na gabe filosofi ni adat Batak, termasuk ma i angka pangulahonon sude. I ma jo na boi hutariashon, annon boi ma muse berkembang sesuai dohot alur ni angka pembicaraan. Hupasahat muse partingkian tu host. Oke, terima kasih untuk tanggapan atau masukan dari Amang Harto Hutapea. Jadi, filosofi Batak adalah keseimbangan hidup. Lewat kompas dalihan na tolu, orang Batak dididik untuk tahu cara menempatkan diri, menghormati sumber berkat, yaitu hula-hula, mengayomi dengan kasih, i ma boru, dohot menjaga keharmonisan, yaitu dongan tubu. Semua ini bermula pada pencapaian, itulah hagabeon, hamoraon, dohot hasangapon. Sebuah kesuksesan untuk yang tidak dinilai dari harta semata, melainkan dari kehormatan keluarga dan masa depan anak cucu. Nah, tadi ada tanggapan, ya, dari Amang Patan Sinurat. Jadi di sini nanti kita, Amang Inang, bergilir untuk menanggapi tanggapan yang diberikan atau masukan dari Amang Patan Sinurat mengenai filosofi ini. Sebelumnya kita ucapkan terima kasih untuk Amang Patan Sinurat dan kita berikan waktu kepada Bapak Blue Hairs Manalu untuk menanggapi terlebih dahulu mengenai pernyataan yang dibuat oleh Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan, Bapak. Oke, mauliate namboru, i do tutu molo torop angka dongan godang pandapot, gabe godang do tu angka na mangalean masukan, godang do angka pandapot, apalagi on marnaek turun, artina holan di pembukaan dope hita hampir 2 jam holan manengkan. Alai molo hupaihut-ihut nangkin atik pe songon na sambil mondok au mambege, tong do boi hupaihut-ihut rupani. Sian sude pandapot-pandapot i, artina pemaknaan ni judul on sama. Sama do dohot amang na turun pe nangkin on. Cuman agak adong saotik tutu terakhir na on, Abang Patan agak berbeda di pemahamanna. Ala dimasuk imana di teknikna. Masuk di teknikna molo hubereng. Artina hita memahami adat global, ai holan tutur i pe, holan martutur pe hita kan masuk adat do. Jadi hape ditarik abang on nangkin mangulahon ulaon, ulaon i kan penjabaranna do. Nangkin hita nga sepakat sude adat itu aturan. Alana, alani aha tadok songon i, las kosakata dia pe tabuat adat i adalah aturan, ai sude do halak maradat, asal jolma maradat, ndang holan halak Batak. Adong aturan na pinangke ni masing-masing. Kan i do adat. Jadi molo tadok annon i adat ni na mate, adat ni na mangolu, gabe berbeda annon konsepna i. Tor molo laho hita tu teknikna songon i, boi do annon gabe berbeda muse pemaknaan ni adat on. Hape nangkin sasude narasumber baik naung turun sepakat hita pemaknaan filosofi. Hasil pemikiran na dijalo ate-ate dohot aturan di kelompok manang na suku Batak. Kan i do nuaeng molo tamaknai on na tolu kata on, tolu kata. Filosofi, adat, Batak. Tagabung imana filosofi, adat, Batak tanda tanya. Molo tagabung sian na tolu kata on imana, filosofi on kan pemikiran dasar na boi dijalo roha mangkorhon tu na denggan. Aturan na binaen ni ompungta na taulahon, baik pe annon suku lain kan songon i do na diyakini nasida, diulahon tong mangkorhon tu na denggan di sada kelompok manang suku di hita Batak. Kan on do nuaeng pemaknaan ni na tolu on. Alai molo masuk nangkin tu na dibuat ni abang on, teknikna gabe agak berbeda annon, gabe seolah-olah pintor dibuat tu ulaon las ni roha manang aha. Konsep adat dison di judul on sonari ndang praktek adat pangoli anak, ndang disi. Secara global hita memahami adat i nangkin. Jala au sangat setuju dohot halak amang nangkin sude. Adat on adalah aturan tatanan hidup bersosial ni halak Batak. Ndang holan na mangulahon siulaon. I do molo hutanggap nangkin ala holan sesude holan abang Patar do na tor gabe masuk teknikna. Moderator Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.